6 years old, I broke my leg. I was running from my brother and his friends, and tasted the sweet perfume of the mountain grass I rolled down. I was younger then. Take me back to when I found my heart, broke it here, made friends and lost them through the years. And I've not seen the boring fields in so long. I know I've grown, but I can't wait to go home. I'm on my way, driving at 90 down those country lanes, singing to Tiny Dancer, and I miss the way you make me feel. It's real. We watch the sunset over the castle on the hill. 15 years old and smoking hand-rolled cigarettes, running from the law through the backfields and getting drunk with my friends. Had my first kiss on a Friday night. I don't reckon that I did it right, but I was younger then. Take me back to when we found weekend jobs, and when we got paid, we'd buy cheap spirits and drink them straight. Me and my friends have not thrown up in so long. Oh, how we've grown, but I can't wait to go home. I'm on my way, driving at 90 down those country lanes, singing to Tiny Dancer, and I miss the way you make me feel. It's real. We watch the sunset over the castle on the hill. Over the castle on the hill. Over the castle on the hill. One friend left to sell clothes, and one works down by the coast. One had 2 kids but lives alone. One's brother overdosed. One's already on his second wife. One's just barely getting by, but these people raised me, and I can't wait to go home. And I'm on my way. I still remember these old country lanes when we did not know the answers, and I miss the way you make me feel. It's real. We watch the sunset over the castle on the hill. Over the castle on the hill. Over the castle on the hill. Il est 16h sur les chansons. Excellent lundi à vous tous. Le meilleur des rires continue avec un extrait du spectacle de Jean-Luc Lemoyne. Et pour démarrer cette nouvelle heure du rire, voici Franck Dubos. Ce soir, messieurs, dames, je vais me déshabiller devant vous. Je vais vous offrir la partie la plus intime de moi-même. La partie la plus intime, peut-être même la plus dure. Mes souvenirs. J'ai fait pipi au lit jusqu'à 9 ans. J'ai sucé mon pouce jusqu'à 12, mon premier poil à 13, l'amour à 17, mon permis à 18, 23 000 smiles sur ma carte Monoprix,
Bientôt la caisse à outils. Oh. J'ai 45 ans. Et pourtant... Vous connaissez ça? C'est moi, 7 novembre 1963, je vais naître. Enfin, je vais naître, si je veux. Attends, il est 2h du matin, on est à Petit-Quevilly, il fait froid dehors, il neige, mon père a une Renault 12. J'ai l'impression de commencer une partie de Scrabble qu'avec des W, moi, tu sais. C'est vrai. On dit que les bébés pensent quand ils sont à l'intérieur du ventre de leur mère. Mais à quoi tu veux qu'ils pensent? Tiens, est-ce que j'ai le droit de fumer à l'intérieur du ventre de ma mère? Est-ce que ma mère est un lieu public? Non. Non, moi, le seul truc qui me turlupinait à l'intérieur du ventre de ma mère, c'est par où je vais sortir. Déjà que je sais pas par où je suis rentré. Non mais je suis pas con, hein, je connais les locaux, ça fait 9 mois que je suis à l'intérieur, je sais très bien qu'il y a que 2 issues. La grande porte et l'entrée des artistes. Mais je les entendais dehors crier « Allez-y Janine, allez poussez Janine, encore un petit effort Janine !» Je me suis dit, je sais pas qui c'est cette Janine, mais si je sors pas tout de suite, elle va me prendre la vedette. Donc 2h10 pile, je sors la teutée. C'est qui Janine? Et là, il y a un mec en bleu, enfin un mec ou une femme, hein, pour l'instant je ne sais pas faire la différence. Tout ce que je sais, c'est que cette personne a des gros sourcils et une énorme moustache. J'apprendrai plus tard qu'il s'agissait de Madame Goyot, la sage-femme. Je m'attrape par la tête comme ça, me prend par les pieds et commence à me taper sur le cul en criant « Faut qu'il respire, faut qu'il respire !» On ne se connaît pas. J'ai pété. Et là, je baisse la tête et qu'est-ce que je vois? Oh mon Dieu, c'est énorme, qu'est-ce que c'est que ça? C'est une trompe? Pardon, le cordon ombilical. Ça, perlipopette, c'est énorme, il faut couper. Oh non, non, aïe, dommage. Et là, je sais pas pourquoi, je suis parti en courant dans les couloirs de la clinique, en criant, je veux respirer tout seul, je veux respirer tout seul. Je les entendais derrière moi. Attrapez-la, attrapez-la. Attrapez-la. Attrapez-le, enfin, je suis un petit garçon. Ah oui, effectivement, oui, l'erreur est humaine. Vous êtes sûr que c'est le cordon ombilical que vous avez coupé tout à l'heure? Et c'est là que j'ai compris qu'on n'était pas tous égaux devant la nature. Et là, j'ai pleuré. Je sais, je vais en décevoir certains, mais j'étais comme tout le monde. J'étais comme tous les bébés du monde, messieurs, dames. En moche. Mon Dieu, ce que j'étais moche. J'étais moche. Pas de cheveux, pas de lèvres, les oreilles décollées, le nez écrasé, 2,7 kg, 43 cm. Mon père hésitait entre me prendre dans ses bras et m'accrocher au rétroviseur de la R12. Ah, je peux vous dire qu'il n'était pas gagné, le show business, hein. Et c'est marrant, hein. C'est marrant de se dire qu'un jour, la perfection s'en mêle. Et l'asticot devient un anaconda. Alors bon, c'est vrai, c'est sûr, j'étais un petit bébé moche, voilà quoi. Mais ce qui est vrai aussi, c'est que j'étais très propre. Ah, oui. Ça, dès que j'ai commencé à marcher, j'ai refusé de faire caca dans des couches et tout le travail. Oh, pas de ça, attends, ça te fait un cul comme ça? Ah non, je me suis dit, pas grave, c'est ce que je faisais, je vais trouver la combine, je faisais caca derrière mon coffre à jouets. Et puis après, je m'essuyais avec les rideaux de ma chambre. En velours, c'était doux, c'était tout doux. Ouais, jusqu'au jour où ils m'ont supprimé le coffre à jouets, tu parles. Pas grave, je suis allé faire caca derrière le canapé dans le salon. Sauf que dans le salon, on n'avait pas de rideau. Non, c'était des stores à lamelles. Ça rappe. Ah, bon, puis bien évidemment, je suis devenu un petit garçon. Et là, j'ai connu un drame que je ne souhaite à aucun petit garçon d'aujourd'hui. Alors là, le port obligatoire de la cagoule en laine. Oh, c'est moche, ça gratte, c'est horrible. Ah, je détestais ça. Tous les petits garçons n'ont pas eu une cagoule en laine. Non, que les moches. Là. Et le pire, c'est que moi, ma mère, elle écrivait mon nom partout, sur toutes mes fringues, sur mes slips kangourous, sur partout, elle écrivait ça. Et parfois, elle écrivait mon surnom, Kikito. Francky, Kiki, Kikito. Recherche Kikita pour pleurer à deux. Alors, je poussais mon petit baril de Lego contre la fenêtre. Je montais dessus et je regardais dehors en attendant de le voir passer. Nounours. Il est jamais passé devant chez moi, l'enculé. Ah, attention, non, oh là, surtout on ne dit pas ce mot-là quand on a 6 ans et demi, bien évidemment, on dit dommage. Quand j'avais fière allure avec mes colts d'un côté, mon talkie-walkie jaune de l'autre, là, vous m'auriez vu. Oh tiens, mon copain Benoît. Benoît! Oh, Benoît! Oh! J'avais pas de pile, mon père m'avait dit, t'as qu'à parler fort. En plus, c'était le seul à avoir un talkie-walkie dans le quartier, alors tu parles. Ah, enfin, tout ça, c'était avant le drame. Je me suis drogué, messieurs, dames.
Ouais. Oh, pas avec des trucs qu'on se met dans les bras, dans le nez, pas de trucs comme ça, pas de conneries, hein. Non, moi je me suis vraiment shooté, ouais, au Pépito. Ah, j'étais complètement dingue, complètement accro, il me fallait mes 2 paquets par jour. Sinon j'étais capable de n'importe quoi, mais j'étais pépitomane. Mais oui. Tiens, je vous le dis puisque je vous raconte tout un soir. J'étais en manque, hein, complètement dingue. Ma mère me dépose ma dose dans ma bassine. Maman, viens là. Qu'est-ce que c'est que ça? Ton Pépito? Tu me prends pour un fou, tu veux me faire passer un granola pour un Pépito? Écoute-moi bien, Janine, puisque c'est ton prénom. La prochaine fois que tu réitères ce genre d'entourloupe, je prends des sanctions. Vous savez ce qu'elle m'a répondu? L'insolente. Tu mets ton pyjama, tu files dans ta chambre, j'ai pas d'ordre à recevoir d'un môme de 7 ans et demi. Et moi, vous savez ce que j'ai fait ce soir-là? Je suis allé dans ma chambre. J'ai mis mes petits chaussons de feutre bleu. J'ai enfilé mon pyjama en pilou-pilou. J'ai peigné mes cheveux sur le côté en les humidifiant. J'ai mis du sambon derrière mes oreilles. Et j'ai pleuré, messieurs, dames. Pour lui faire plaisir, sans doute. Des larmes de crocodile pour un pauvre petit nounours que j'étais. Et vous savez ce que j'ai fait ce soir-là? Je me suis assis sur mon petit bureau de bois. Harry Potter n'a qu'à bien se tenir. J'ai trempé la plume dans l'encrier et j'ai écrit mon premier roman. Enfin, une rédac de 4 pages, écrit gros. J'ai appelé ça le journal d'un Franck. Never mind the weather.
until the morning light. Cause there's music in the air and lots of love is everywhere. So give me the night. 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 Les stars du rire sont sur Rire et Chanson. Non mais je crois qu'on est tous fragiles en voiture. Non mais c'est vrai, avant quand t'étais paumé en voiture ou que tu cherchais quelque chose, tu pouvais soit pleurer tout de suite, soit demander à ta femme de chercher sur une carte. Et pleurer dans un deuxième temps. Aujourd'hui, 2 accessoires viennent en aide au conducteur. Un accessoire faisant appel aux dernières technologies, le GPS, et un accessoire plus ancien qu'on appelle le conjoint. Alors, que choisir ? Je me suis dit que pour répondre objectivement à cette question, le mieux était de faire un comparatif entre le GPS et le conjoint. Alors la question que nous allons nous poser ce soir, c'est « Vaut-il mieux avoir un GPS ou une femme ?» Commençons par les défauts des 2 Z. Tout d'abord, le GPS. Le GPS peut rendre con. Je m'explique. Récemment, un homme est décédé car son GPS ne lui avait pas indiqué qu'un lac artificiel avait été construit là où avant il y avait une route. Donc il a foncé dedans avec sa voiture. Non, mais je vous assure que c'est vrai. Et j'imagine la scène. Allez tout droit. Il y a beaucoup d'eau quand même, hein. Allez tout droit. Vous êtes sûr qu'il y a une route ? Allez tout droit. Bon d'accord, mais c'est la dernière fois. Hein. Et le mec est mort. Il faut être con quand même. Le conjoint aussi a des défauts, dont un récurrent. Il t'indique les places de stationnement une fois qu'on les a dépassées. Avec ce petit geste qui énerve bien quand tu es sur une voie à sens unique sur laquelle tu peux pas faire demi-tour, bah, pourquoi tu t'es pas garé là ? Ça énerve, ça énerve. Un conseil, pour vous calmer, faites un bisou à votre passager de droite avec l'allume-cigare. Point suivant, le GPS ne t'engueule jamais, même si tu ne suis pas le chemin qu'il t'indique. Il faut le reconnaître, le GPS est de bonne composition. Il te donne des conseils, après tu en fais ce que tu veux. Le conjoint est plus soupolé, car lui peut t'engueuler même si tu suis le chemin qu'il t'indique. Car si tu te perds en l'écoutant, il n'hésitera pas à te dire que ses conseils étaient bons, mais que tu n'as rien compris. En général, il rajoutera juste après « De toute façon, mon père m'avait prévenu, t'es trop con. » Mais bon, on va pas caricaturer, hein. Le conjoint connaît souvent le bon chemin. Par contre, il ne différencie pas la droite de la gauche. Ce qui fait que ses conseils ne servent à rien. Car même si tu sais que pour elle, la gauche équivaut à la droite, il est fort probable que pendant le trajet, la gauche repasse à gauche à un moment, et ainsi de suite. Et si tu as l'outrecuidance de lui faire remarquer, elle te répondra avec beaucoup d'aplomb « Oui, bon bah ça va, t'avais compris. » Donc je le dis une bonne fois pour toutes, non, on vous comprend pas. Point suivant, le GPS ne fait aucune remarque sur ta façon de conduire. Chose très appréciable, le GPS ne parle que s'il a quelque chose d'intéressant à dire. Le conjoint est plus sans gêne, car lui n'hésitera pas à te dire que tu conduis trop vite. Et s'il est trop timide pour te le faire remarquer, il s'arrangera pour te le faire comprendre. Car dans les moments de stress, le conjoint a un pouvoir magique. Il freine grâce à une pédale invisible. Et oui, si ta femme pense que tu devrais ralentir, elle fera comme si elle avait une pédale de frein devant elle. Après des années d'études, on ne sait toujours pas pourquoi. Point suivant, le GPS a un volume facilement réglable.
Eh oui, avec un doigt, tu peux baisser ou augmenter le son du GPS. Alors que le conjoint a un volume très approximativement réglable. Les études l'ont prouvé, il est très difficile de régler le son du conjoint. Surtout avec un doigt. Attention, je suis pas fier de tout le sketch. Hein. Là, j'étais pas fier, par exemple. Hein. Néanmoins, si tu sais te servir de ta main, tu peux y parvenir. Et avec une batte de baseball, tu peux même le mettre en mute d'un seul coup. Point suivant. Le GPS peut être volé si tu l'oublies dans la voiture. Il faut le savoir, le GPS est très convoité. Si tu oublies de le ranger avant de sortir de ton véhicule, il est fort possible qu'il viendra casser une de tes vitres pour te le dérober. Comme je sens que vous allez poser la question, je vous le dis tout de suite, il est très rare qu'on plie la porte de votre voiture pour vous voler votre femme. Même si vous faites exprès de la laisser sur le siège passager, avec ses bagages et un peu d'argent. Point positif, par contre, un gros point positif, le conjoint peut éviter de payer le parc-mètre. Et oui, si tu l'oublies dans ta voiture, aucun agent ne viendra te verbaliser. Une idée maligne pour occuper intelligemment son épouse. Point suivant, le GPS te prévient en cas de bouchon pour t'éviter un stress inutile, alors que le conjoint savait bien qu'il fallait pas passer par là. Pour te foutre bien les nerfs. Je crois que la démonstration est faite, il faut privilégier le GPS. Et si certains d'entre vous ne seraient pas encore convaincus, je rajouterai 2 petites choses qui devraient faire la différence. Le GPS utilise une carte routière, alors que le conjoint utilise ta carte bleue. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I choose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside. So shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Palms rise to the universe as we moonshine and Molly. Feel the warmth, we'll never die. We're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside. So shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky.
So shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Les stars du rire sont sur Rire et Chanson. Voici Didier Bonuro. Je ne peux pas te dire je t'aime, j'aime trop ma maman, femme de 60 ans, au visage d'enfant, même si elle a 20 ans, de plus que moi maman, elle reste avec Mémé, ma première fiancée, je me souviens de son cabas, rempli de haut en bas, et de son cœur qui bat pour son gentil bébé. Qui c'est la maman de maman, ma Mémé. C'est le bébé de Mémé, ma maman. Car ma Mémé fut maman, quand ma maman fut bébé. Le bébé de ma Mémé, c'est maman. C'est la maman de ma maman, c'est Mémé. Mon Mémé, c'est ma maman. Mémé. Attention, couplet politique. En grandissant, parfois l'on croit, pour être un homme on doit oublier à jamais le bébé qu'on était. Alors ça c'est faux parce que paraîtrait même que le président, sur sa ligne privée, entend de temps en temps une voix murmurer « Allô, c'est toi mon bébé ? Allô, c'est toi maman ? C'est la maman du président. » Et même les méchants voyous ont une petite maman qu'ils appellent tendrement après leur mauvais coup. Allô maman, j'ai encore fait un mauvais coup. C'est la maman de maman, ma Mémé. C'est le bébé de Mémé, ma maman. Car ma Mémé fut maman quand ma maman fut bébé. Le bébé de ma Mémé, c'est maman. La maman de ma maman, c'est Mémé. Mon aimé, c'est ma maman. Mémé. Conclusion. Tu ne pourras jamais m'aimer comme m'aimait maman. Maman, Mémé, qui m'aimait tout autant. Que faut-il finalement pour faire une maman? Des enfants incapables, l'amour d'un papa. Qui c'est? C'est le papa de papa. C'est le bébé de Pépé, mon papa. Car mon bébé fut papa, quand mon papa fut bébé. Le bébé de mon bébé, c'est papa. Le papa de mon papa, c'est Pépé. Mon aimé, c'est mon papa. Pépé. Rire et chanson, comme quoi ça fait pas de mal, un sketch en musique. À suivre, le meilleur du rire avec les inconnus, mais ce coup-ci pour leur côté Télé des Inconnus avec le sketch culte de Télémagouille qu'on va vous diffuser. Il y a aussi Gad Elmaleh au programme avec aussi la nouvelle génération du rire. Et côté chanson, on a Queen, Indochine. Bon lundi sur Rire et Chanson. Rire et Chanson. Cette semaine, Rire et Chanson vous invite à la 5e édition de Rireosaur. Le festival d'humour des Ors dans les Hautes-Alpes, du 21 février au 7 mars. Jouez sur rireetchanson.fr et gagnez vos places pour assister en famille au spectacle de votre choix. Avec cette année, Walidia, Johan Mettet ou encore Gilles Alma. Tu me crois pas, j'étais pas encore parti. Je sentais déjà que j'allais arriver. Le 5e festival d'humour Rireosaur du 21 février au 7 mars. À gagner en exclusivité sur Rire et Chanson.